Hello guys, hello my people, welcome back again with another interesting video from Woto Woto TV, aka Latest Aproko. Good morning, good afternoon, good evening. Wherever you are watching us from, please share this video, like this video, and also share this video, guy. My people, e don red o, e don set as we dey talk now, eh? Area don red for Yul Edochie and Judy Austin. My people, wahala don burst o, e don finally burst, because this one wey e be say Judy Austin, na she come dey threaten Yul, say she wan live Yul life, make Yul go continue with him wife Queen May. Say all the time e no dey get rest of mind because of Yul and Queen May. My people, before I go continue, let me quickly greet all my correct people. Make I knack una the koko, make e shock una for ear. My people, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is Woto Woto TV. Please follow this page, like the video, and also share the video. My people, my people, e don red o. Now, as we dey talk now, Judy Austin don threaten Yul Edochie, say she wan live e life, make e comot go settle down with e wife, because this one wey e be say e dey happen now, Yul no dey give am face again. E no dey see Yul for morning, e no dey see am for afternoon. Even the money wey e demand from Yul, Yul no gree give am. But Yul dey waka around Lagos to Enugu, Enugu to Anambra, e no dey see Yul. All the time wey e be say e wan take dotto Yul Edochie, e go bring another problem. Go bring another problem. Either e talk about e wife or e talk about e children. So e no go fit tolerate all those things again. The thing don dey bring issue dey come. So it's better just comot with the kids, go look for somewhere where they go dey. My people, hey, e don red o. This one na Judy Austin don dey threaten Yul now, say she wan comot. Why? Because I no dey surprised when Sarah Martins talk am say, well, this Christmas matter go bring problem. Say e no dey use ear or use eye see wetin be say e dey wan celebrate for Christmas. If you no get money, e care is not taking. Na this period she go take leave Yul Edochie. Sarah Martins na prophesy am say because money no dey for Christmas, Judy Austin no dey happy. My people, e don finally set. Now Yul say wetin e wan do, say e go look for money, no, but no be the way e be say e take talk am now. Judy Austin say never, say because her children wey Moghalu, children wey Obasi, wey she get for Obasi, say dem must buy clothes, her mother must eat, her father dem must eat. She need some money wey e be say she wan send go give her mama. This one na festival time, so Yul Edochie say e no get, e no get, but e say you wan buy for your children, but you no get money to take give am. So na that one dey always dey bring problem now. Now e don ready to move now. As we dey talk now, every gbege, every gbege, because Yul threaten say e no go do Christmas for Abuja. Either e go Lagos go do Christmas or e go go Enugu. And I know there is no way Judy Austin go take fit go Enugu, road no dey there, or Lagos, road no dey there. So na that one be the problem. Na that because of that, I wan go Enugu, I wan go this thing. Na that one be the threat wey e be say dey threaten her now. Say that is why she come and say she wan move. She wan move with her kids. My people, make una share this video. Make una share am. Why? Because na she don come out now say she wan move. I wish e fit carry this e decision just reach now. Everybody for just dey happy, because this one nobody tell you say make you go. Na you say you don tire, say you wan go, all because of Christmas money. My people, wahala dey o. Who get pikin Obasi wey you be say that one dey demand for e children, make you bring children come, make dem come celebrate Christmas with am. You say no, but you dey force another man make go buy. Judy Austin sef, I no know, because I no go blame you. Na Yul Edochie, na the position wey e dey for your life, that is why you fit dey do all those things. Judy Austin, go give Obasi children, make dem celebrate Xmas with their father. You say no, but you dey demand their money from Yul Edochie, of which you know say Yul get children. No matter what, at least something must still come out wey e be say they go take do Christmas. No matter what, He no go just still fall down like that. So na that one na be wetin dey beat Judy Austin. Maybe he don see the map wey Yul draw say money so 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 amount don comot, wan go meet their children. So na that one be the thing wey dey fight am for inside body. My people, una see wahala, una see wahala. Since when Queen May just take give her ambassador of peace, Judy Austin no get rest of mind again. The thing dey fight am for inside body. The thing everyday problem, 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 problem. See, this life wey we dey so, everybody get the gift o. Judy Austin, I come give you advice. No let that one begin dey fight you. No let that one begin dey worry you. Why? Because gift, everybody get gift wey God take create am. Your own dey with am. Your own dey with you. Queen May own dey. You understand? So if you dey try make you dey jealous, the way God take dey fight, go take fight you, no, that is, you no go expect. Why? Because everybody get gift wey dey follow am come this earth. You understand? Na the time when e be say Queen May wan take excel, take shine, take do her thing, na she just dey so. So I believe say you suppose to know the time wey you wan take comot for Obasi house, follow, run follow Yul. Na that time you just still reach, na you take do am. So my dear, no dey jealous. You understand? For you to dey jealous, make you just try dey comply with the person. No, pray God when he do this person, you make e do your own. This one wey you come out now because of that one, you feel say Yul go fit Yul leave e children without e no go still say, ah, make una take. E get as e be. I no know sha o, na my mind I dey talk. But you, the one wey you born for Obasi, you go give them. You go give them. Make you remove your body comot for hatred. Your hate, your bitterness is getting too much. It's too much. My people, una see everything wey e dey happen now. When they send message to am that day say comot, she say no. She still come and say nobody go fit, without she, Yul Edochie, no, nobody go fit have Yul Edochie. But now, na she dey threaten say she wan comot. Maybe e get wetin e give Yul Edochie. If you wan go, madam, please just go. Make you even go say make everywhere less. Na we dey. Abi my people, make una help me share this video. Now, anything wey una think concerning this video, my people, make una put una comment for comment section. Because of money wey e be say dem dey drag for your, Judy don threaten Yul say she wan move comot with her kids. So make Yul go find settle down with him wife. Say he no go fit Yul dey call all the time say see, see, see. He tell Yul say money, her mother need money, the father need money. He clothes, he need to buy clothes for her children when e be say dey with her mother. But Yul say he no get. And Yul now don dey prepare to leave, wan go celebrate Christmas either for Enugu or for Lagos. Na wetin be say e land for our table be this, because Judy Austin don see the map wey Yul Edochie drop say there is no way e go take celebrate Christmas with am for Abuja there. Now she wan bring another wahala come so that make dem dey battle that one for there. Things go change. So my people, God bless you all for watching. Leave your comment for comment section. Anything wey you think concerning this Judy Austin movement, make you put am for comment section.